Лъхукъуэщауэ Санят си цӏэ, Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм сыщыщщ. Сэ си сабиигъуэм щӏегъэжьауэ уэрэд жызоӏэ. Илъэс пщыкӏузым Виктория Победительница сериалым сыщеплъащ уэрэджыӏакӏуэхэм теухуауэ. Абы щхьэкӏэ си анэм селъэӏуащ сэ гъуазджэ егъэджапӏэм сигъэкӏуэну, хуабжьу уэрэд жыӏэкӏэхэм сыдихьэха хъуащ. Си макъамэр фӏыуэ солъагъу, адыгэ макъамэр зэи модэм имыкӏыну жызоӏэ. Ар мыхъумэ си псэукӏэр си нэгу къыщӏэзгъэкӏкъым. Сэ макъамэ жанр зэхуэмыдэхэр жызоӏэ. Поп, фолк, джаз икӏи апхуэдэ уэрэдхэр къыдэзгъэкӏыну зызогъэхьэзыр. Нэхъыбэрэ нэхъ уэрэд нэхъ драматичнэхэр жысӏэну сфӏэфӏщ сэ. Сэ къызэдэӏу цӏыхухэм я гугъуехьхэр нэхъ тыншу пэлъэщыжын щхьэкӏэ. Макъамэ тхыгъэм, макъамэм, макъым я зэхуэдэщ. А лъэныкъуищыр зэгъусэу магие хуэдэу къагъэщӏ. Адыгэ макъамэр дуней псом дгъэзэщӏэн хуейщ, цӏыхухэм ядгъэцӏыхун хуей. Езыр-езыру къарууфӏэщ, сэри хуабжьу сыхуейщ ар дуней псом щызэхахыну. Фӏыуэ слъагъу уэрэд куэд сиӏэщ, ауэ иджыпсту Алий и гъыбзэ жысӏэну сфӏэфӏщ. Мы уэрэдыр гъэщӏэгъуэнщ, и тхыдэри гъэщӏэгъуэнщ, си версиеу къыдэзгъэкӏыну зызогъэхьэзыр. Адыгэ макъамэр щхьэхуэщ, ауэ иджырей аранжировкэхэм макъамэм епхауэ щытмэ, ар нэхъ дахэ, нэхъ гъэщӏэгъуэн мэхъу. Адыгэ макъамэм и дахагъэр кӏуэдыжкъым. Лъэныкъуэ псомкӏэ, жанрхэмкӏэ зэфӏэувэн хуейщ, цӏыху зэщымыщхэм едэӏуфын щхьэкӏэ. Адыгэ макъамэр апхуэдэу цӏэрыӏуэ щыпщӏыну къызолъытэ. Тхьэм фигъэпсэу.